exiting the aircraft. หากระบบกรองลมไม่ทำงานให้เป่าท่อลมทั้งสองข้าง If the inflation system fails, inflate the vest by blowing into the tubes. ดึงแถบให้หลอดไฟทำงานซึ่งหลอดไฟนี้จะสว่างขึ้นเองเมื่ออยู่ในน้ำ By pulling this tab, the light will illuminate automatically when in the water. สำหรับเด็กเล็กเรามีเสื้อชูชีพเตรียมไว้ให้ต่างหากด้วยค่ะ Infant life vests are also available on every flight. หากเครื่องบินลงจอดฉุกเฉินนี่คือท่านั่งที่ปลอดภัยค่ะ These are the bracing positions in case of an emergency landing. ไฟฉุกเฉินจะสว่างขึ้นเมื่อนำท่านไปยังทางออกฉุกเฉิน In case of emergency, the lights will lead you to the exits. ห้ามนำสัมภาระติดตัวไปถอดรองเท้าส้นสูงแล้วให้รีบไปยังทางออกฉุกเฉินที่ใกล้ที่สุดซึ่งอาจอยู่ด้านหลังของท่าน Leave your belongings, remove high-heeled shoes, and proceed to the nearest exit, which may be behind you. หากท่านต้องการความช่วยเหลือหรือคำแนะนำเพิ่มเติมกรุณาสอบถามจากพนักงานต้อนรับหรือศึกษาคู่มือความปลอดภัยได้จากกระเป๋าหน้าที่นั่งของท่าน วันสิทธิ์ที่จะระงับการบริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับความสะดวกสบายตลอดเที่ยวปีนี้นะครับ ขอบคุณครับ Good evening, ladies and gentlemen. This is Twin Radio Air Purses, Thai Airways International and Star Alliance, together with LR Israel Airlines, Asiana Airlines, Lufthansa, Austrian Airlines, and Egypt Air. Captain Chaiwat and the crew would like to work 1 hour and 15 minutes. Smoking and the use of electronic cigarettes are not permitted throughout the flight. We wish you a pleasant flight. Thank you for flying Thai Airways. Cabin crew prepare for takeoff.